Sayyidul Ayyam nika kustena areh nika bedah petok seminggu nika le kustena hari Jumat makanya ekocak Sayyidul Ayyam sampai lambak beda tebuan afdalul laili lailatul jum'ah bahwa malam saya paling mulja nika malam Jumat hari saya paling mulja nika hari Jumat apa mi ekocak Sayyidul Ayyam hadirin Jumat nika bisa nyapora tusa seminggu al jumu'atu ilal jumu'ati kafaratul lima bainahuma orang senyapok ke Jumat tusa seminggu bi Jumat nika ipakumet kortusa nika benih tusa kata tangke kortusa nika benih ngalak tunyana orang keng mun kula ben ajunan nika ngalak tunyana tatangke mun tak tege epa beli mak napa boleh karwa bejeng Jumat makin nginep pa kalam sato ne masjid ta esa kurang napa boleh karo geng bah Jumat lepas nginep kalam sato ne cek mulai di masjid ta esa pora mun tak tege epa beli saya ngalak di ngoreng abeli awotang bayi tak majer tak kira selamat hadirin mungkin lakar tengkin ya tak majer andi keng tak majer bita ben lakar tak majer keng tak andi pas mate niat majer keng pesena tak lem depak kita depak majer keluan saya mate dan ini kecepun ulama fikih budian pejeraki tengabi ajunan Allah subhanahu wa ta'ala tapi mun andi keng tak majer nang tenang tanggal depak ajen bulan rasul lah depak ke bulan rasul lakar tak andi pese keng sape andi telok kan beda sini terus kadang sape saya jual eman padahal ada pak janji lakar mun pese tak neku keng sabe bentana berlebar maka mun sampai mati nih hadirin makilah amal bagus maka mu'allakun bainas sama'i wal ard akan tong antara langit dan bumi tak kira selamat sareng ajunan Allah mun lakar keng tak andi hadirin maka bi Allah saya berjaraki budian keng mun andi keng tak di ma andi foto niki mencer bi Allah pada selamat amin malam Jumat ni ke bang sepo peleman dari alam kubur peleman nikai tulis nang kitab Jami'ul Kabir Gusti Kanjeng Nabi ajabu inna arwahal mu'minin ya'tuna fi kulli lailatin dalam riwayat selain fi kulli lailatil jumu'ah yakifuna bihada'i buyutihim wa yunadi bi sautin hazin ya ahli ya waladi ya aqaribi ya man sakanu diyarana waqtasamu amwalana hal kana minkum min ahadin yadhkuruna irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mislana nika suara nak ero si mole ero pun malam Jumat mole bah mancing terap-terap na Roma ni gale ada tak ada en kau ring sebeda ilmu Roma cong kaki sebeda ilmu je beda engak kangkok se mate le beda se engak kangkok se la tada itunya tang Roma ikan nengi bi kakek tang tanah eta meni bi kakek beda se engak kangkok se mate le fa innana fi huznin tawil sengkok budek tempat susah saya tak mari kaki susah satia deki agila ruwet satia leku beres tang ruwet tak mari conga tahunan beda seenga makanya zaman ko namun malam Jumat tak ibeki agila di orang tua lah cak ageja mun agila ngalakak tak ibeki lah cak agila ngalakak apa napa hadirin makle kau leben ajunan tak ikatelak neng seneng dalam kebedaan cumpur bi bengatua sementara bengatua tak ikirim yasin de kebi nak foto nah makanya lambak pun malam Jumat nikah sapora napa boleh malam Jumat sebelum maurib nikah lambak amain ebal tak bagi cek malam malam Jumat pa kontuli pleman kocak malam berit bi orang kona anami ke bela malam berit makle tak kerja makle tuli mole makle tuli ngaji apa napa bengatua se mati ni kalau mule neng ada ngromana beng sebeng sambil ada tandaan minta sadekai akhirnya bi orang kona sadekai pan para ada na maurib pas aternase bencukok kata lima kiai pah enya mai rebe anak perbe ni kami sabe pan para adena maurib polan marina maurib deki emba ni kamole minta sodeko pong emba kita mole pong emba kilo tak pentaan sodeko kirim sodeko ka ada maka dalam mun malam Jumat para maurib kiai kirim nase bencukok apa ni rebena embu semate sampai lambek beda debuan mun teti kiai nyaman mun malam Jumat lo na kinatana eko